Dwi eisiau dweud pa mor ddiolchgar dwi i'r cwmni. Dwi wedi gwneud prosiect un iawn gyda nhw, prosiect Brain, am 3 mlynedd diwetha, a nhw wedi newid ffordd dwi'n meddwl, beth dwi eisiau gwneud i fydd dyfodol. Dwi wedi bod yn rhan o'r prosiect ers rhyw 4 blynedd bellach. Be dwi'n licio'r prosiect, dwi'n licio just lenni yn benna y ffaith bod fi wedi cael creu gymaint efo'r iPad, bod fi wedi cael, ddim yr iPad hyn, ond bod yna gymaint o elfen dechnegol wedi cael ei wneud ohono fo, bod yn fwy plwm o ran y datblygiad yn hyd o'r actio. Fy hoff ran i o'r proses creu yw'r perfformio ag creu cymeriadau ein hunan a dod i greu plot a set a bob dim. Fyswn i'n hoffi bod yn rhan o'r prosiect yn eto yn y dyfodol achos dwi'n jyst yn hwyl a bod yn ffordd wych o gwarian hanner tymor gyda ffrindiau a